Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Itya Lok Sabha election lobole thaka de Bharatiya Janata Party pra PDA laga consensus candidate Chumben Murry nimite campaign kuribole karne Prime Minister Narendra Modi ke bi star campaigner laga list te thali kena ase. Modi logote alag central leaders khan bi list kuri kena ase. Tate party laga National President Jagat Prakash Nadda, Defence Minister Rajnath Singh, Union Home Minister Amit Shah, Nitin Gadkari, Manipur BJP laga General Secretary Abhay Kumar Giri, Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Union Minister Sarbananda Sonowal aro Kiren Rijiju, Nagaland laga Deputy CM Y Patton, Minister Jacob Zhimomi, P Paiwang Konyak, Temjen Imna Along, Nagaland laga Rajya Sabha MP S Phangnon Konyak aro BJP State Unit President Benjamin Yepthomi ke thakina ase. Assam te mudu dam na utha agete kunuba syndicate khan pra Dimapur te mudu dam tu uthai dishe koa kali Tuesday din pra. Assam Excise Department pra announce kuria hisab te Assam te mudu dam tu April 1 pra uthabole koishe. Jani paishe itia Dimapur te cane beer tu 180 to 200 hoishe. MC rum quarter tu 130 aro whisky tu 150 uthishe. IB details hobo reporter Adona logote. Nagaland dry state te apni khan kunba dangor party kuribole plan ase koile ekta bia khobor apni khan ke janai dibo. April 1 pra yate Assam te itu mudu laga dam tu uthabo koi ase de. Kintu moikhan kunba khan logo pra moikhan jani paise ki Nagaland Dimapur te jua kali Tuesday din pra mudu laga dam tu 30 rupees, 40 rupees uthai dia laga moikhan huni pai ase. Aro itu advance itu khobor pa piche te Assam laga notification hisab te April 1 pra tahan tu itu dam tu uthabo koi ase de. Kintu itu laga advantages loi kena itia Nagaland dry state te 30 rupees to 50 rupees itu uthai kena itia dam barai kena ahi ase. Aro yate Assam te ahina ase, aro yate tahan laga wine store te itu yate Assam te itia tak bi dam tu ikhi ase na, na uthai dise, itu ekbar tahan ke ekbar hudi sabo. To itia apni khan yate wine store khula khan, mudu laga dam tu uthaise na utha nai? Itya tak to utha nai. Itya tak to utha nai. Acha. To moikhan khobor paise ki Assam te tu April 1 pra itu uthabole koi ase, itu kineka ase? Khobor pa nai itya tak to. Dam government pra dam ketia uthabo, ketia list dibo, itu time te apni tu uthai do na? Hoi, hoi, itui ase. Acha. Utha piche te janibo na, itya tak to khobor pa nai to moikhan. Acha. Hoile bi same price ase na, itya tak to? Itya to same price ase. Same price hi ase. Thank you. Itya moikhan itu Assam government pra April 1 pra itu mudu laga dam tu uthai dibo koa laga notification pa piche te kunba yate wine store te nohoile bi kunba yate itu syndicate khan he hobo, itu laga khobor advantages loi kena itya Nagaland te khali pra 30 rupees to 50 rupees tu dam uthai kena itya kha manu tu upai nathaki kena itu khai ase. Kintu itya yate Assam te ahina moikhan jani paise, itya tak tu yate wine store kiman ase, price tu poila kinika ase, itya tak he ase, aro April 1 piche te he government pra ki notification dibo, ki rate dibo, itu hisab te tahan bi itu rate tu change kuribole itu kotha koi ase. Itya mudu laga kotha kile yate ahi kena koi ase koile, indirectly or directly Nagaland te bi openly itu pai kena ahe, itya tak khai ase. Nagaland tu dry state ase, NLTP Act tu implement kuri kena ase. Hoile bi moikhan jana nisna poila pra itu NLTP Act tu total failure ase koina tu kun bi itu accept nakura karne khola khuli itya Nagaland te bi khai ase. Aro moikhan jana nisna yate especially Dimapur district te civil society organization, Naga Council Dimapur, nohoile bi DUCCF, alag alag organization ahi kena itu jua sal pra itu Nagaland governor ke bi itu NLTP Act tu Dimapur district pra hatai dibole memorandum bi di kena ase. Kintu itya tak eku feedback nohoile bi itu implement NLTP Act tu hatai dibole laga kotha tu itya tak bi itu eku nakoi kena thaka nimite Dimapur CSOs khan tu itu NLTP Act tu hatai dibi koi kena itu ahi ase. Kintu moikhan tu jani ase, nam pra tu dry state ase koise, hoile bi bishi bhag tu yate moikhan la neighboring states yate Assam te ahina loi kena he openly itu khai ase. Moikhan jani paise Assam government laga taikhan pra record dia hisab te on an average ek din te revenue tax pa tu taikhan at least about 10 crore taikhan hudai din average koa ase de, hudai din average te itu revenue taxes modu bikri kura laga taxes pra 10 crore takan tu revenue generate kuri kena ahi ase. Kintu moikhan laga Nagaland state te tu revenue bi nai, NLTP Act bi nakhulibo koise, hoile bi kha manu tu khai thakibole ase. Aro moikhan jana nisna, itia Nagaland te tu bishi bhag itia syndicate khan pra chulai kena, itia dam hoile bi khushi khushi uthai na advance, April Fool advance kuri di kena, itia jua kali Tuesday pra modu laga dam tu uthai dise. 100 meter wapas jaise koile moi aro deficit state te aro boi jabole ase. Aro moikhan jana nisna implementation bi NLTP Act lagai kena implementation bi bhal pra nakure. Aro hatai dibo koile bi nahatabo koi. Total failure ase koile bi itu bi accept nakuribo koi. To Nagaland te tu aro moikhan transparent glass house te modu kha khan tu lokai kena khai thakibole ase. Aro moi 100 meter aro wapas jaise koile aro deficit state, baki state te wapas jai kena mineral pani dukan aro suka roti bana laga hotel khan te jai na NLTP Act la debate he aro jai na huni thakibo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Here, with camera person Wang, for Hornbill TV, Assam. Ahia kali March 28 te Eastern Nagaland Public Meeting Tuensang te lobole thaka nimite Eastern Nagaland People's Organization nohoile bi ENPO pra Thursday te total shutdown thakibole janai dishe, phujor 6 baji pra sham 6 baji tak. Thursday laga meeting te Eastern Nagaland Legislators Union khan bi ahibole koi ase. Aro public khan ke tai khan Ministry of Home Affairs officials logote New Delhi te log pa opor jankari dibole akha kuri ase. Report hisab te etu meeting pra hi tai khan election ke boycott kuria opor wacha janai dibole bhabana ase. Etu total shutdown te kintu district administration, police, paramilitary forces, power department, fire and emergency services, medical emergencies, media, PHED aro meeting te ahia khan laga gari khan ke bon nakuribo koise. Etia moikhan khata break ekta loina awo, apni khan sai thakibi. Hello, Sia, Ikra. So good to be back. How have you both been? We are fine. How was your football camp? Was it fun? Oh, it was super fun. We played a session with Bhaichung Bhutia. That was amazing. Rest of it wasn't as much. Bhaichung Bhutia? Wow, that's amazing. And why wasn't rest of it fun? Well, mostly we were busy with practice sessions. But since it was our first trip away as senior grade, boys wanted to have fun. One evening, Leo and Veer really pressured me to pickpocket football memorabilia from the stadium. What did you do then? I had to make excuses every day to get away. It was quite hassling. I'm glad the trip is over now. Max, was it easy for you to resist peer pressure? Honestly, it was not. There were times when I thought maybe it's better to do as they say. But then I kept reminding myself that I was there to play football. I wouldn't let anything hamper my chances to make it to the state team. Focusing on what I really wanted helped. So proud of you, Max. Talking of peer pressure, I got into a little situation myself. Really? What happened? So, Leena, Soma and I had gone out for a movie. After the movie, we went to a cafe and both the girls really forced me to try a cigarette. Oh, I too faced a similar situation last month. What did you say then? Well, I resisted a lot, but then they wouldn't listen. So, finally I took one smoke. It felt horrible. I wish I knew how to get out of the situation. This is peer pressure in substance abuse, alcohol, cigarettes, and drugs. But do you know there's peer pressure in body image also? What's that? It is when friends or other people force you to look or dress in a certain way. I'm often told to dress like a girl. That's not nice. No one should decide on how we dress. What do you do to deal with this pressure? I just give importance to my likes and dislikes. After all, I know myself the best. Of course, it also helps to have lovely friends like you and Sia. Like my classmates keep telling me that Tenzing really likes me and I should go on a date with him. They keep saying it's high time I had a boyfriend. Almost everyone has one. It's not a competition. Exactly. Besides, I don't even like boys. But that's none of their business. When friends force us to engage in romantic or physical relationship, that is peer pressure in a relationship. I think it is best to be ready with strategies to combat peer pressure. And no matter what, we should stand by what we think and feel and not go with what others say. Welcome back. BJP candidate for Inner Manipur Parliamentary Constituency, Th Basanta Kumar Singh koise tai bishi privilege hoise party ke represent kuribole select kura karne. Aro jeet pabole kam kuribo koise dangor margin pra. Tate mention kuribole thaka tu party pra Union Minister RK Ranjan ke rest kuribo dibole decide kurise koise. Naam dia piche te party office te kotha kura homoi Basanta Kumar Singh koise Narendra Modi tu wapas power te ahi ase. Etu nimite Manipur manu khan pra wisdom dikhabole lage BJP candidate ke chuni kena. Kumar pra aro tai laga idea kuntu United Manipur ase, etu opor share kurise, tate eku division nai, aro tai laga first priority tu internally displaced hua manu khan ke modot dibole laga icha ase, center aro state government logo pra. Congress party mention na kuri kena tai pra manu khan ke mislead na hobole koise, parliament te jila khan dikhi kena. Kile koile parliament te manu khan time komti pai. Manu khan dangor party te nathakishe koile kotha kobole time bishi napai, aro BJP toh dangor party ase koise. Yeah, I'm very humble. I'm very privileged that the Central Election Committee, headed by Honorable Prime Minister Narendra Modi ji, the Honorable President Shri JP Nadda ji and Shri Amit Shah ji, Honorable Home Minister has chosen me to represent, to fight, to contest in this upcoming Lok Sabha election on 19th of April. So we will, as a party, we will all work together to make sure that we win with a thumping majority. Last time also, we won handsomely. This time we will win even with a bigger margin because Narendra Modi ji is coming back to power for the third time. India will be progressing. We want Manipur to progress also. So for that, I think the people of Manipur will show perfect wisdom in electing the BJP candidate, which I am very lucky to be the one this time. So I am very thankful to the central leadership and our Honorable Chief Minister, our party president, for choosing me to be the candidate for the Inner Manipur Lok Sabha, prestigious Inner Manipur. In the history of Manipur, electoral history, in the Lok Sabha election, the ruling party candidate has always won all the Lok Sabha elections till now, except on one occasion. Otherwise, since 1950, when the first elections were held, from that time onwards till now, Lok Sabha election has been won by the party which is in power in the state, and except on one occasion. So this time also, we are in power in the state and we are in power in the center. So we will definitely win with the help of all our party karyakartas. We will definitely emerge victorious. My idea of Manipur is to remain united. Manipur remains one whole. Manipur doesn't get divided under any circumstance, and we will fight for it with our life until we die. And my first priority will be that the internally displaced persons will go back to their own original places, resettle them, and give maximum help from the state as well as the center. Our Honorable CM is also working very hard towards that. The government is working very hard towards that. And we will definitely, because if you are in power in the center, you can lobby and push the central government to help our state to the maximum. And we are coming to power in the center. And Manipur needs the central support to, you know, become a developed state, so to say. So I would request everyone to please support the Bharatiya Janata Party in the upcoming elections. Please do not get, you know, misled by saying that I will go and shout in this thing. You can't just shout in the parliament. It is not like Manipur Assembly where you can talk as much as you want. There you have limited time. 1 minute, 2 minute topic, that's it. And unless you belong to a big party, you won't get much time. BJP is the biggest party. So we will have better. Our Iningthou said, he spoke in parliament. No, he's not. I mean, there is No, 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 no. See, that is up to the individual to perform. And as a candidate, I promise you that I'll perform on behalf of the state of Manipur and the people of Manipur. I can guarantee you mine. I can guarantee you my performance. And I promise. Sir, are you, I promise. Sir, are you expecting the decision or it came as a surprise to you, sir? No, whatever the central party decides, I accept. Right. Central party, they have given me the MLA ticket, I have won, they have made me minister, I accept. Now they have given me this responsibility, I accept humbly and happily and joyously. Thank you. Thank you. Thank you. Ekta historic breakthrough de Panthoi Chanu, kun Indian national team laga itia goalkeeper ase, tai toh first Indian footballer hobole ase Australia de professionally khilibole. Tai laga achievement toh alag tinta, Choiti Chauhan, Kiran Pista aro MK Kashmina laga footsteps te aha ase. Tai ke abroad te contract pabole fourth player banai kena 27 participants mojo de Women in Sports Elite Football Trials second edition de kuntu Women in Sports, the AMPL Foundation aro Football Players Association of India pra collaboratively organize kura ase. Panthoi Chanu pra tai laga goalkeeping technique tu India pra recent matches Kosovo aro Hong Kong logote Turkey pra khilia te dikhai dishe. Kuntu pra Metro United WFC logote deal ink kurishe. Kuntu ekta team ase South Australian Women's National Premier League te compete kuri thaka laga. Panthoi Chanu pra team ke September 2024 laga season khotom na hua tak represent kuribo. Inner Manipur Parliamentary Constituency laga INC candidate Bimol Akoijam Wednesday din te tai laga nomination paper file kurishe. Nomination file kura homoi tai logot PCC President K Meghachandra, MLA Lokeshwar, CPIM General Secretary K Shanta Kumar Singh aro NCP General Secretary Iboyaima Singh khan pra accompany kurishe. Bimol Akoijam candidature toh India Bloc Manipur pra support kuri kuntu 10ta political parties ase. BJP candidate Th Basanta Kumar laga kotha kute tai koishe ki television show khan te kotha kuria toh parliament te issue raise kura logot alag ase koi kena koa te Bimol Akoijam jawab dishe ki BJP pra Manipur laga issue kuntu sobse important ase etu raise kuribole fail hoishe koi kena janaishe. BJP, INC aro RPI laga tinta candidates khan Wednesday din Inner Manipur Parliamentary Constituency khan nomination file kurishe. Etu tinta logot aro Manipur laga popular actor RK Somendro kun ke Kaiku koi kena jane tai bi nomination file kurishe. Etu milai kena charta candidates Inner Manipur Parliamentary Constituency seat karne khilibole ase. Election toh first phase te lobole ase, schedule hoina hoi kena ase. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯅ, ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯁꯤꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯦ ꯍꯟꯖꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯖꯟꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯆꯥꯗꯕ, ꯌꯨꯝꯂꯩ ꯀꯩꯔꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ They should, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ, whichever process ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯗꯨ ꯑꯦꯟꯁꯣꯔ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯖꯠ ꯂꯩꯅ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ꯫ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯟꯖꯜꯂꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯦꯛꯅꯒ ꯈꯥꯖꯤꯜꯂ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯅꯕ ꯅꯣꯔꯃꯦꯂꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯂꯩꯇꯕ ꯗꯤꯁꯄ꯭ꯂꯦꯁ ꯄꯤꯄꯜ ꯍꯥꯏꯁꯦꯀꯣ, ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯋꯥ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯔꯦ, ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯥꯔꯊ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯋꯥꯅꯦꯕ꯫ That will be my, see, let them not talk to, they don't talk in the parliament, they don't talk in the assembly, they don't talk outside. So what's the point of answering to that kind of question? It's my right, even if I don't fight election. As a citizen, it is my right to express my concern. As a citizen, if you don't express concern for your fellow being, you are not even a normal human being. If you look at, you know, even if you look at political history of humanity, we are human beings precisely because we show concern about others, right? And then these legislators are supposed to do it on the floor of the houses. So I have heard a lot of these things. It is simply because I voice it. They speak in the parliament also. I speak outside as a non-member of the parliament. I'll be speaking the same thing. It makes no sense. You know, you should know this. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯦ, ꯈꯗꯥꯡ ꯊꯥꯗꯕ, ꯃꯥꯏꯀ꯭ꯔꯣꯐꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯅꯦ, ꯁꯤꯗ ꯚꯣꯠ ꯂꯦꯞꯄꯛꯄꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯚꯣꯠ ꯂꯦꯞꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯗꯩ ꯃꯥꯏꯀ꯭ꯔꯣꯐꯣꯟꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯃꯣꯏꯕꯨ? ꯈꯗꯥꯡ ꯊꯥꯗꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯒꯦꯕ? ꯃꯣꯟ ꯕ꯭ꯔꯇ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨꯒꯤꯗ ꯌꯣꯒ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯣꯏꯒ ꯏꯪꯒꯤꯠꯅꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔ ꯉꯥꯡꯅꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯃꯣꯏ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯐꯝꯃꯒ? ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ, ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯔꯦꯇꯣꯔꯤꯛ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯗꯣ꯫ rhetorical statement ꯅꯦꯀꯣ, ꯑꯄꯪꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯖꯥꯠꯅꯦ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯋꯥꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯣ꯫ Now, they fail to raise the question when it mattered the most. That is what we raise. ꯑꯗꯨꯅꯦ, that's a function. There is a one sacred duty of all the elected members in any parliamentary form of government, or for that matter, whenever you have a legislature, is called legislative oversight function. What goes wrong in the law or in the functioning of the executive, you're supposed to monitor it, and that's what we call it legislative oversight. ꯃꯣꯏꯒꯤ State government pra Inner Line Permit to erstwhile Dimapur district te suspend kuri dia piche te Naga Students Federation pra sorkar ke etu wapas lobi koi kena 30 days ultimatum dia khotom hua opor NSF pra khushi napa janai kena koise, etu order pra Naga manu laga interest aro cultural integrity ke direct effect kuri koise. NSF pra aro koise, state te ILP thalibole lage aro entry points khan te monitoring cells rakhibole lage. Etu demand tu request hi nahoi kena Naga homeland ke bachabole matia ase. Etu 30 din ultimatum expire hua pra NSF taikhan laga federating units khan ke hoshiar thakibi koi ase aro lagi thaka action lobole tayar thakibi koi ase. Federation pra aro alag stakeholders aro public khan laga support aro cooperation bi mangi ase. Etia karne iman hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.